Club Junta, building better Africa. Kupangira pambano pa yawe FM radio nthawi koma 10 minutes past hour of 12 o'clock nthawi yanko maliro. Program yake ndinko program yanko maliro muli bwanji kunsanje muli bwanji kuchitipa kuna kuli konse kumene muli ku Johannesburg ku Pietersburg komanso ku Cape Town komanso ku Kalonga kunsanje kuchididi kumangochi muli bwanji chi program chake chimene chanko maliro kuchokera pambano pa yawe FM radio mukuja chani kumene koko nyemba ndi nsima kapena nyemba ndi mpunga kapena makakana nanga usipa bwanji malindi muli bwanji kuchokera pambano pa yawe FM radio 91.1. Tukumvera nyimbo imene ya Joe Parade Akubisa ni Matenda Malilo tizamva 12 minutes past hour for 12 o'clock. Program chanko Malilo kuchokera pambano namba yake ndi 0717829150 ndiye namba yake tione pala indi pakuti pali ndani hapa. Atsogoleri hello. Network yathu akukhala ngati akuvuta apo apa kuvuta network ngani yake ndi yango Malilo nthawi yango Malilo 15 minutes 13 minutes past hour of 12 o'clock. Joe Parade Akubisa ni Matenda Malilo tizamva kuchokera pambano pa yawe FM 15 minutes of hour 12 o'clock. Hatu brother Sallo nyimbo imene ndi andani kuti Joe Parade amene ndithu kuyimba kwabwino kwa Joe Parade kumene kuchokera pambano pa yawe FM radio 91.1 radio FM ndimene tikupanga tuonenso tiwerenge news apa akuti message apa akuti aita mwaswera bwanji brother Sallo chigawo chino chakumasana Malilo time tipasireni moni chemwali kukalonga uko muli bwanji chemwali kukalonga akupasani moni brother Piri kuchokera tu ku mzinda ucha wa Mensina kumensina kumene kundi ku South Africa komanso SMS ina apa ikunena kuti langa dzina ndine Mustafa kuchokera Koma kanjira tikufuna tipereke moni kwa achibale makamaka kuntaja kumachinga kumeneko akuti chemwali awo apatseni moni komanso apitindala amenewo apitindala muno kupita kuntaja kumachinga apitindala mulandire moni a James mulandire moni zikomo kwambiri poti pasa moni ndife kuno ku yawo FM tili bwino ndithu mkatikati mwa program chimene chanko Malilo 17 minutes hour over 12 o'clock. 12 o'clock ndiye ndime tikupangira pompano pa yawe FM nthawi yanko Timves Joseph Nkasa apa pang'ono chabe tingova Joseph Nkasa medu kupita kumalechereche kwa program 18 minutes past hour 12 o'clock tukutenga mateni follow pa 0717829150. Joseph Nkasa amene kuimba nyimbo yabwino kwambiri Joseph Nkasa amene ndithu kuchimba chinyimbo chake chabwino kwambiri Joseph Nkasa amene ndithu kutifikisa apa 19 minutes of hour of 12 o'clock. Program yake ndi yanko Malilo kupita kumalechereche ndithu tangosala ma minutes ochepa tangosala ma minutes awiri program imene matanga 20 minutes kuti tiite panopo ndi 19 minutes of hour of 12 o'clock kupompano ndi Joseph Nkasa amene program yathu osati yatu kuthamangira kulunzu kumene akwavuta kwambiri kulunzu komanso tikumva mankhani zosiyana pamene pa 10 minutes to hour kapena kuti 10 minutes 20 minutes past 12 o'clock tikhale ndithu tikutenga program ina hatimve kuti tolankhani wathu zili bwanji kwa pakati panopo ndithu nkhani yake ndi program ya Malilo titseke program imene ndi Joseph Pungu Nkasa azimai kusulira tulao dije kana wala kulati jare ho sokana usana te kuendana shopeni sakale panosi banduka chimanga chomwe chindi chomwe tikaonesa timalize ndi nyimbo yomwe ndithu timalize ndika nyimbo komwe kaja kamene tena pa program nyimbo imene ya Thomas Chenkhumba Chibade nyimbo imene iyi ndi nyimbo yabwino kwambiri kupyeda pamene uthamangira kulunzu kuti nditholangani wathu nthawi tsopano kuno ku yawo FM tsopano yakwana 20 minutes past hour of 12 o'clock. Mukumvera ndi yawo FM 91.1 megahertz. Mango chimboma yakumango aujere. Yes, kuna mukutimva ndi ku yawo FM radio nthawi tsopano yakwana 20 minutes past hour of 12 o'clock.
program yathu yosatira 12 o'clock tikhale tili kulunzu komanso tikumva nkhani zosiyana-siyana apa tulankhani athu kutiuza zosiyana-siyana zikuti zitatu pamene tithamangire kulunzu kuti timve kuti kulunzu kuli bwanji. Tulankhani wathu tili mboma la Lunzu pano. Kulunzu kumene kuti kumva kuti sizili bwino kwambiri, azimayi akusangalala. Sitikudziwa kuti azimayi chimene akusangalala kwenikweni ndi chani. Mwina ukhoza kuwauza omvera amene tili nawo pompano akutimvera live pa Yawo FM kuti zili bwanji kulunzuku m'bale wanga kumeneko Jonathan. Mwina timve kuti zikukhala bwanji azimayi zisangalalo kulunzu kuli chani, kugawidwe chimanga kapena mwina kutheka kuti mwina kuli makuponi m'bale wanga kulunzuku. President wa Malilo Zikukhala bwanji m'bale wanga sindikumva bwino akuti akusangalala kuti chani. Singalunzu kusangala ali president wa Malilo. Breaking news. Azima yangu masamba meneo. Amuri president wa Malilo kusangala singalunzu. I want breaking news, breaking news, latest news. Singawaruzu ana president wa Malilo anakusanga kusingawaruzu. Kumewe nani kuplanta. Koma zoti anthu akumangidwa kusangalala kumene kumukudziwa kuplanta kumene. Yombeo. Singawaruzu wakuda. Ayira mwino president kumwarira. Chabwino m'bale wanga kukhala ngati sikumveka bwino anthu akulunzu amenewo ku branda kumeneko Yawo FM yakutengera ku branda kulunzu. Zikukhala ngati ama network athu akukhala ngati akuvutavuta, koma nkhani yake ndiyonena kuti kumene kulunzu ku branda anthu akusangalala kwambiri pamene nkhani imene yafika povuta. Amalawi ndabwera kuti nkhani imene ndipange clear bwino. Zikuoneka ngati kuti pali zinthu zimene sizikuyenda bwino. Amalawi tikuyankhula pano anthu okwana 15 amangidwa mu mzinda wa Blantyre. Anthu okwana 15 amangidwa amene akulengeza nkhani imene iyi kunena kuti nkhani imene iyi ndiyonama a president sanamwalire. Komanso tikumva anthu ena kunena kuti a president amene akupita kukasewera gofu. Tamva pa nkhani zosiyana-siyana. Amalawi tikufuna tiyankhule clear kuchokera pompano pa 91.1 ndine brother Sallo chizukulu cha PS pamene tifuna tikungopanga clear kumasana kuno nthawi pamene kuthamangira 25 minutes hour of 12 o'clock pamene tikungochoka mpprogram ya Malilo kumene nkhani imene yavuta kwambiri ndi nkhani yonena kuti pamasamba anchezo anthu akuyankhula zambirimbiri. Boma kuchisiru wa boma kupanda nzeru kwa boma likumayenda ndikumagwira anthu amene akuyankhula. Chabwino tikufuna tauze apolisi aku Blantyre, tauze apolisi aku Lilongwe kuti apite kulunzu ka video kamene kakalipo ndithu pa social media, apite kulunzu akamange nsika wonse wa lunzu. We sick and tired of this nonsense. Chifukwa munthu nangati wamwalira basi palibe chifukwa chomangira anthu amene wapita zake zatha. Ife sidzakhala kunyengerera pano. Ine ndikuswa brother Sallo kuchokera pompano pa 91.1. Ineyo nangati kuti kumangidwa mundimange, I don't care. Koma zoti muzimanga anthu without any problem. Zimene situzalola ife ngati Malawi. Uchisiku umene this is nonsense. Ite achakula nangati amwalira nthawi yawo yakwana amwalira. Nangati sana amwalire basi inu nangati tebuni mukuti achakula sana amwalire. Show us Malawian the video. Tuuze na achakula alankhule chifukwa kuyambira dzulo nkhani imene ikuyenda pa social media zoti achakula apita kuchipatala, zoti achakula amwalira. Zimene zizi kuyenda pa social media ndi chifukwa chiyani achakula simukuti onesa ngati president wathu. Why? Show us president athu. Ife tuuze nangati achakwera ali moyo kapena achakwera nangati sana pita kuchipatala. Tionetsena achakwera kumene ali ayankhule ku mtundu wa Malawi live mupange confidence kuti achakwera sana mwalira kapena achakwera sana pita kuchipatala. Ndi chifukwa chiyani matengera kutoso ngati madanjoka pokataya. I'm sick and tired brother Sallo kulafula moto 91.1 kufuna osafuna wina aliyense amene akufuna kuti amve chilungamo sitizaopa kulankhula chilungamo. Take it or leave it. Nkhani ili pano ndionena kuti achakwera maripoti kapena kuti mbiri kapena kuti mphekesera zikumveka zoti achakwera amwalira. That's why anthu ena akusangalala misikamo. Inuyo aboma nanga timukunena kuti achakwera sana amwalire, tiuzeni achakwera kuti ali kuti. Kapena tipangeni ka video clip, kapena tiuzeni ife Amalawi mubwere mupange conference akumkuyu kuti achakwera sana amwalire. Tikumva kuti achakwera kuti anapita ku gofu. Kodi achakwera apita ku gofu bwanji munthu kuti agwere stroke mkono umodzi. Maripoti amene tikumva kuti achakwera agwere stroke mkono umodzi komanso ma video taona abakiri mu News TV koma mukuti apita ku gofu. Odulula mkono o stroke angasawere bwanji gofu. Komanso tikumva ena apa kuti akupita ku msonkhano kutcholo. Akapanga bwanji msonkhano kutcholo munthu oti tikumva pano kuti ali ku South Africa Garden City. Ndi chifukwa chani mufuna muzazuza Malawi. Why mukuzuza Malawi? Ife sizaopa kuyankhula chilungamo. Inuyo Amalawi, inuyo apolisi amene mukumankhano you are nonsense.
inu ndi zisilu za police ndiponso you are bullshit ife sitimanyekera kulankhula yayi take it or leave it mukomanga anthu zoona kamba kuti president wamwalira iye nangati wamwalira basi kunafa akamusu who is Chakwera kunafa Peter Mutharika amene anasearch chituko chambiripiri Chakwera ndi ndani apolisi musamatengere ntchito ingati ya manu musamatengere ntchito ingati ya zibambo anu Chakwera nangati sana mwalire tionetseni Chakwera kumene ati tipase video clip ya live panopo tikuyankhula panopo nthawi ikuti bwanji 27 minutes to hour of to 1 tingo 29 minutes past 12 tikuthamangira sopano to 1 iniyo nangati video yanga imukuimva kapena kuthenga wakawo mukumva komanso amalawi mukuamanga kuti akunama iniyo bweresani umboni woonawo tipaseni umboni woona woti Chakwera sanapite kuchipatala ku Garden City tipaseni umboni woona woti Chakwera sanamwalire tionetseni Chakwera live taone ifeyo nthawi pamene kuthamangira 12:30 tiuzeni Chakwera kumene ati where is Chakwera mukationesa Chakwera zimene zizitha koma nanga simukutionesa Chakwera akupita ku golf Chakwera akupita ku msonkhano kuthyolo lile serious inu zoona apolisi uchisiru wino mukumanga anthu because of akunena kuti Chakwera amwalira because of akunena Chakwera kuti Chakwera akudwala ndikumanga anthu why you stupid ndichifukwa chani mukupanga zimene zizi mumanga anthu ambiri ndiye tikunena kuti mubwere amalawi tosa kusangalala onse amalawi kunena kuti Chakwera amwalira ndi mumanga dziko lonse mukadika kuti anyone amalawi amene amangidwa kwa amanga kundende amalawi tiye ndi mapolisi tikaswanya mapolisiwo uchisiru tatopa ifo mango tipanga ngati ifenda ndizisiru mwatibela ndalama galu ino mwatipela anthu osiyana galu ino patonso mufuna muziti manga kamba kuti Chakwera wamwalira nanga wamwalira basi palibe sokuchitira somwina nanga takudwala tiuzeni kuti Chakwera akudwala ife sitimaopa kulankhula chilungamo ife sitimanyengerera nyimbo yake ndiyo mweja bisani Matenda pa Malilo tizamva jokwalada ameneyo 91.1 kuchokera pompano pa Yawo FM nthawi nkomati 28 minutes to 1 o'clock ngakhale mutabisa bwanji Matenda Malilo tiwamva koma Malilo komukamva komanso anthu akamalankhula musamange kodi dziko likukhala ngati mwina make dzikoli la manu kapena la zibambo wanu chifukwa chiyani ndi chifukwa chiyani mukupanga nkhanza kupangira mtundu wanu ndi chifukwa chiyani mukupanga nkhanza kupangira azimayi anu azibambo wanu why you make this nonsense Chakwera nangati sana mwalire ife tionetseni Chakwera kumene ali onesani Chakwera kumene ali Chakwera nangati sakudwala tionetseni Chakwera kumene ali kuti zoona sali kuchipatala ndi chifukwa chiyani nkhani inayamba dzulo kuyankhula mpaka lero panopo ndi 1 o'clock inu Chakwera simukuyima kulankhula pa wireless inu kumkulu simukupanga conference kwauza amalawi kuti zoona zakandi zakuti mwangokhala muli du president ondi yanu amanu kapena president ondi ayi nayo msipinoka president akudya misonkho yathu amalawi nsanje tuchitipa ife ndikuti president akudwala tionetseni ife president kuti amwalira tionetseni musatibise Matenda Malilo tizamva Chakwera nangati amwalira basi amwalira palibe chili chonse kuru nafsi that night chili chonse cha moyo chizala waifa tisanyengerelane pano amalawi ngakhale mumanga amalawi bwanji munamanga amalawi kumfa kwa achilima anthu akufuna maripoti mwamanga amalawi mpaka pano ena ali kundende ngani ya achilima koma tulusani umboni simukutulusa ndege inagwa bwanji msimukutulusa umboni lelonso Chakwera anthu akuti akudwala pito Garden City anthu akalanka pa social media mukwamanga how dare you ife natopa soma ndi chilungamo isika nthai nangati muli kuti kuli kupha mutipe inu nangati kuli kupha mutipe ife sitikuopa ine ngati brother Sallo I'm ready to arrest I'm ready to die for the truth sindizakhala pano ndwi kumango lankhula za uchisiru kumamvera za uchisiru inu amalawi mukuzungu wamanga ndi chifukwa chani amalawi akufa ndi njala amalawi mukwabela misonkho amalawi akuvutika sambiri komanso pano muzamanga kamba takuna kuti Chakwera akudwala Chakwera nangati sakudwala Chakwera nangati akudwala bwanji osangwa auza amalawi chilungamo kuti Chakwera zoona akudwala ali kuchipatala ngati president wathu chifukwa ndalama zimene ayendera kuchipatala zonse zathu ndalama zimene mukunamiza mukubisira zonse zathu nyumba imene akukhala ndi yathu mukudibisa bwanji ifano wake ndalama inu ndalama zonse za manu Chakwera nangati akudwala ife tiuzeni amalawi Chakwera nangati amwalira ife tiuzeni ndiye ife poti simukutiuza ndiye tikuna kuti Chakwera amwalira Chakwera to amwalira inu musandimange mukutimangira chifukwa chani Chakwera nangati kuti amwalira chemwe tiuzeni zoona inu nangati sana amwalira ali kuti show us we sick and tired of this nonsense anthu amene amanga ku planta 15 komanso magulupu musamala Malawi muli agulu kunyinda ena amene akumabwera kumapanga ali cholinga zimva nkhani ife sitili ku group ile ndili pa live pa Yawo FM panopo komanso ndimapezeka pa YouTube kumangidwa kuphedwa kunyongedwa koma sinza panga mantha nthawi yakwana Malawi nanga Chakwera wamwalira tiuzeni tifuna president wina kaya akhala manga nyemwe amatiramayo akhala president wathu kaya tipanga referendum palibe sichobisa kufa konanga tana fatumiki anafa makolo athu ndiye mufuna mubise imfa palibe nanga takudwala tiuzeni koma nanga tizizoona tionetsena Chakwera kumene ali anthu azingolankhula maso mide muzamanga mnandi opanda pake inu zisiri kwambiri za police we sick and tired of this and I'm talking this like DC kuti ife sitima opo kumangidwa kaya kuphedwa we sick and tired. We must stop this nonsense
muyime musiye kulankhula zimene za Malawi tisamangovomera zilizonse amene amangidwa tiyeni kuma polisi tikaphwanya mapolisi apolisi takuntha amene tikhala manyumba mwathu ndinanena kalekale kuti apolisi awawo funa kumamenya apolisi kumawapha fuka izinzisiru milandu yomati zilizonse tikusekulira milandu milandu yaunama achakula bwanji simasekulira milandu inu amboma inu anku achithola simunapenda mabiliyoni anakusekulira milandu ndichifukwa chani anthu kungolankhula mukasekulira milandu inu ndiye mukudya ndrama mukuba ndrama mukupha anthu sakumangani anthu mukuona ngati dziko ndilamani. We sick and tired of this. I am Brother Sallo. Nkhani yake ndio nda kuti Bisani Matenda kuma Malilo tikaikabe ndithu. Nangati iwo osakudwala nangati sana mwalire Matenda tiuzeni nangati iwo osakudwala Matenda tiuzeni kupena ali show us musatanene kuti angomwalira sana dwa tamva kuti anakomoka achakwela 5 times uku komanso ulendo kuzuzu anakomoka achakwela ndikuti kudwala kwa achakwela wakudwala ndithu ini asana moya sana dwala madwala stroke simunamve kodi kuso maximum kutemanya kutusula zoloti kagona kundendeka ya lelo kaya mundi phalelo kaya mawa ine I'm ready to die I'm ready to the arrest for the truth ndikatelo ndifutukepo pampana pa 91.1 kuno mukutimva ndiku Yawo FM radio nthawi sopano yakwana 25 minutes to 1 sopanti yambe program yathu yosatira ikhala nkhani zamikuli tikatelo tifutukepo tisiyanepo pamene tikuthamangira ndithu nthawi imeneyi kuti 20 minutes past 1 tikhala ndi program imene yasamikuli pamene so tikhale tikuswa 20 minutes panopo nthawi 25 minutes to 1 ndiye 20 minutes to 1 tikhala ndi program imeneyi yasamikuli kuchokeranso kwa ine Brother Sallo ndingoti ambuya akudaliseni nonse amene mwamangidwa amene akukumangani kamba kachilungamo ambuya alipo musadandaule chilungamo ngakhale kitakhala bwanji kizakwilirikabe komano nthawi izakwana kuti Malawi ndithu tiomboke komanso Malawi kuti timalizire pomaliza timalize ndi nyimbo imene yanchi yawo akuti asiyondamo yawo ndine Brother Sallo pamene kuthamangira 20 minutes to 1 pamene tikhalenso ndi nkhani zamikuli ndikatelo ndifutukepo ambuya akudaliseni tipatelo anthu nonse amene mumatimvera tikunyadireni kwambiri Malawi osaopa viva Malawi chilichonse chimakhala ndi nthawi tikatelo tifutukepo timalize ndi nyamata ameneyo asiyondamo yawo akuti khalidwe lalo ndilimene khalidwe lawo ndilime manga anthu basi kuyimba kumene kwa nyamata amene insi asiyondamo yawo ndikatelo ndifutukepo mbite mwana chiwanga ngapitipiya chisukulu chisiyesiyene kutemanya kutusula okwiye omanga wakuphaphe we sick and tired yawo nawonso azapita kuti ife sitimaopa kufa yayi asiyondamo yawo kuswa Club Junta, building better Africa.